Bueno, vamos a proceder a desarmarlo para mirar cómo está el eje internamente y los rodamientos, la empaquetadura. Bueno, aquí ya se procedió a desarmar, solamente a quitar el caracol de escape. Ya revisamos el caracol de escape, se ve en buen estado. Tendríamos que quitar esta parte de aquí, esta tapita de estos 5 tornillos, para revisar de pronto cómo está la moneda. ¿Ya? El eje aparentemente se ve que no está golpeado, no está ninguna de las aletas de la turbina de escape están dañadas. Vamos a proceder ya a destapar, a quitar el caracol de admisión y miramos cómo está el eje. Bueno, como pueden ver, ya lo desarmé en su totalidad. Esta parte que ven aquí, desgaste, donde trabajan los cojinetes. ¿Ya? Ahí es donde trabajan los cojinetes y ya tiene juego. ¿Ya? Esto produce que tenga ruido al rozar esta turbina de admisión con el caracol de admisión y al rozar esta turbina de escape con el caracol obviamente de escape cuando gira. También se dañan los sellos, la empaquetadura, por eso es el paso de aceite. ¿Ya? Señores, hay que realizarle mantenimiento, hay que realizar mantenimiento preventivo al turboalimentador antes de que se nos estalle o se nos dañe. Esto, realizar un mantenimiento es prevenir que te deje varado en carretera. ¿Ya? Háganle su mantenimiento preventivo a su turboalimentador para que no le suceda esto. Entonces, en el otro video ya estaremos viendo cómo queda totalmente reparado.